Tere, mina olen Ingemar ja täna vaatame koos Priidu ja Taunuga kahte huvitavat seadet. Nii, aga asun kohe kallale. Mis teil on siin ja mis te oskate nende kohta rääkida? Siin on meil tahvelarvuti ja sülearvuti hübriid Lenovo Mix 310, mis on siis perfektne seadi kasutajale, kes ei soovi olla kindlasse kohta kinni naelutatud. Kiiremaks trükkimiseks on küll just klaviatuur olemas, et ei pea ainult puute ekraaniga piirduma. Seade ise on kergekaaluline, saab alati igale poole kaasa võtta, igal pool laadida ja siis ka kõige mobiilsemateks tegevusteks saab ka lihtsalt tahvelarvutina teda kasutada. Mis sa arvad, kellele võiks selline seade kõige rohkem sobida? Kes seal panustaks kõige rohkem sellest? Kindlasti isik, kes ei taha pidevalt laadija otsas istuda. Seepärast sellega on pikem aku eluiga kui lihtsa sülearvutiga. Küll aga siin peab arvestama vähesemate ühenduspesadega, ehk siis üleminekud või siis juhtmevaba tehnoloogia. Kui kaua selle aku umbes kestab võrreldes siis teise tavalise tahvelarvutiga? Tahvelarvutid jäävad tavaliselt sinna 4-8 tunni vahemikku, sõltuvad siis tegevuste intensiivsusest. Millised on eelised tavalises sülearvuti ees sellel seadmel? Tema mõõtmed. Ääretult lihtne on kaasa võtta. Kas või nagu vihik kaenla alla. Ja mis tema niimoodi miinused võiksid olla? Nagu meelnevalt mainisin, vähesed ühenduspesad. Süsteemi kohaselt ta ühildub kõigi Windowsi seadmetega, nagu kõik muud sülearvutid. Küll aga tal on ainult mõni üksik USB-pesa, mida saab kasutada. Kui on seade, mis on mingi muu ühendusotsaga, on vaja üleminekuid. Kas sa arvad, et see võiks täielikult asendada inimese sülearvuti? Uuema tehnoloogia puhul kindlasti. Seal on kasutusel juba juhtmevaba tehnoloogia, nii et läbi Wi-Fi saab kõik seadmed järgi ühendada. Okei, aga meil on siin täna kaks seadet. Mille poolest erineb sinu oma Tauno sellest, mis me just... Teine seade, nagu näha, on kõvasti suurem. Põhimõttelt on ta loomulikult sama, ta on analoogne, ehk siis ta on hübriid. Et sul on olemas puututundlik ekraan, sul on olemas klaviatuur ja vajadusel saab ka selle ära võtta. Aga samasugune siis, jah, tõesti nagu see Lenovo Mix 310, ehk siis see on Lenovo Mix 700. Ja tema puhul ka neid pesasid on vähe, aga töö ta ju ära teeb. Et siis kõik vajalikud toimetused, mis vähegi ringi liikudes peaks olema. Väike eeliste loomulikult on Lenovo Mix 310 ees, on see tagumine nii-öelda abivahend siis, millega saab ta ilusti ka panna püsti seisma. Ehk siis ta toetub selle peale ja see garanteerib, et ta kuhugi ei kuku. Seega selle kahe toote võrdluses võiks öelda, et see on selline võimsam masin. Ta on võimsam, jah, et andmed kõik on võimsamad, ehk siis ta on kiirem, tal on parem ekraan, kõik, mis sinna juurde läheb, et kogu kompott. Seega sinu kogemuse põhjal võiks öelda, et seda, mis sina praegu käes hoiad, võiks pigem soovitada inimese, kellel on selliseid jõudsemaid tööülesandeid päeva jooksul vaja teha. Täpselt, nii ta on. Aga mis te arvate üldse nende seadmete tulevikust, et kas see ongi nüüd see tip, mis nendega sa võib saavutada või on siin võimalusi veel edasi arendada neid? Kaugelki mitte ei ole see tip, et minna on veel kõvasti. Et praegu me juba näeme, et nende vahel on ka juba päris suur vahe. Lähevad aina peenemaks, aina rohkem tuleb mahtu sisse. Ehk siis sellel endal on 256 giga kõvakette mahtu. See on üüratu võrreldes, ütleme, paari aasta tagusega. Kuidas need praegu üldiselt inimeste seas on? On nad väga populaarsed või populaarsedest jõuseb või? Siiani veel tuntakse peamiselt kas sülearvutit või tahvelarvutit. Et tahvelarvuti võetakse nagu lihtsamateks asjaks, meelelahutuseks, lastel diivanil millegi tagad istuda. Küll aga nad muutuvad juba tõsisteks töövahenditeks, millega teeb väga arvestusliku töö ära. Ütleme, et tavaline inimene läheb poodi, mõtleb, et teda huvitab selline seade. See on mugav, kaasaskantav, igalt moodi seadistatav. Asendi poole pealt, mida ta peaks kõige rohkem vaatama selle seadme ostmise puhul? Kindlasti võimsust. Et kui teil on vaja seda lihtsaks, tekstidokumendi töötluseks, ei pea investeerima sinna tuhandeid eurosi, saab võtta kõvasti lihtsama eksemplari. Kui on tõesti seal mingi raskemaid tarkvarasi vaja jooksutada, peaks valima midagi sellist nagu see Lenovo Mix 700 siin kõrval, mis on juba kõvasti suurema võimsusega, mis ületab ka paljusid sülearvutid, mis siin 6 aasta tagusel on.
Selge, aga aitäh teile täna tulemast siia. Need kaks seadet on kindlasti väga huvitavad ja mind isiklikult ka täiesti selline valdkond huvitab. Näen, et päeva jooksul on nende seadetega täitsa võimalik hakkama saada ja loodan, et neid seadmeid tuleb ka edaspidi veel rohkem müügida. Aitäh!